Si, berdat ku nos ta enkargá ku e parti aki, kaminda ku nos a invitashon pa Sunifa por partisipá na e kompetensia di Miss World Tourism na Aruba i ya e preparashonnan ta kanando riba esaki. Pero mi tin ku bisa ku e elekshon mes di Miss Tourism Boneiru ta un elekshon kaminda ku TCB ta organisá esaki, anto nos ta hasi esaki pa parti di ambassador di Boneiru, anto no pa parti di ku nos ta bai laga e partisipante bai representá Boneiru den kompetensia internashonal. Pero Sunifa tin e idea i smak pa partisipá den e evento aki, anto nos a disidí tòg pa yud'é pa e parti aki pa e por kumpli ku su deseo pa e por kompetí den e kompetensia aki. Dus e parti ku mi ke splika di Miss Tourism Boneiru ta e parti kaminda ku nos hasi evento pa e Miss Tourism pa su proyektonan, aktividatnan sosial ku nos tin i promové Boneiru. No e parti di kompetensia i Sunifa ker hasi e parti di kompetensia, nos di oke, nos ta yud'é e parti aki pa asina e por resa Boneiru dignamente. Kon a bai ku e parti di e kompetensia mes aki na Boneiru? Bon, mi lo bisa e tabata aña pasá den un tremendo elekshon. Nos a tin kuater kandidata, anto ya, Sunifa sali e ganador. I nos a bisa ku nos ta bai hasi e evento aki kada 2 aña, mirando pa tur e proyektonan ku nos tin, ta mas fásil ku nos por tin un temporada mas largu ku nos por hasi esaki pa asina nos por tin mas tempu tambe pa hasi evento. Angelo, nos sa ku abo ta hopi enkargá den direkshon di e mundu ei. E interes pa e hóbennan pa e tipo di konkursonan aki t'ei ainda? Sí, nan t'ei, pero tòg limitá. Di parti di tiener bo ta tòg un tiki mas interes, pero e parti mas adulto, 18 bai ariba, bo ta ku tòg un tiki mas ku bo di ku echt please nan pa nan por partisipá den eventonan asina aki. E ta algu great, e ta algu ku nan ta siña hopi, pa nan mes un eksperensia úniko pa nan. Angelo, ki dia e sertamen lo bai tuma lugá na Aruba ora? Sí, e kompetensia mes bai tuma lugá na Aruba, e ta Miss Tourism World, di 31 di mei te ku 6 di yüni. Anto, mi tambe tin un persona ku ta bai enkargá pa yuda Sunifa durante e periodo di su preparashon i tambe bai biaha kuné pa e sertamen aki. Ta trata aki na ora di un kompetensia tòg ku partisipashon di kasi partisipante rònt mundu ora. Sí, e ta un kompetensia basta formal, kaminda bo tin partisipantenan di vários pais. Nos mes a mak mee ku aña pasá, Sunifa ta invitado di honor, ku el a mak mee ku mi a kaba di e kompetensia. Dus ta spera ku e pandemia aki ku no stroba e parti di kompetensia. So aña pasá sí, tabatin menos kandidato, pero aña ku mi tin basta kandidato ku ta kompetí pa e evento aki.